Korente wa kumpala chapter wa 10. Bana betu, njimuse bwana vuluke bibo bienzekele bankambo betu babo bayane mos. Divu badivu di balame bons. Kemu vobo basabuke mai manene makunze kakuyibwala. Bumu vobo bapichile mudibu bane mu mai manene. Mbamane kubato bonsu mu mai. Obikale balongi bamos. Bavobaje bonso byakude bya momumwe bilikabiyi bimweneka. Bavobano bonso byakuno bya momumwe bilikabiyi bimweneka. Bwolu bavobano mai akulubwebo kaluilu mweneka. Luva luenda na lubweba alu ke Kristo. Kadina shabobu benzana. Bavule bakudibo kabo balengelele mvidye mukulu. Kemu vobo bafuile muchipele. Bilejilu ebi bidi bitudi muisha. Bwakatu jingi malumabi. Muva bantu abu bajinge. Kabidi bwakanu tendele di mvidye. Muva bamwe bakudibo benze. Mukande wachishila udi wambane. Bantu abakusomba muchibilu bwakuja nekunwa. Bashishe kujuka bu bwakwenza malumabi. Katwene ne bwakwenza malu abun. Muva bamo bakudibo benze. Bantu binunu 23 kufodi tukujumu. Katwene mwakuteta mfumu. Muva bamwe bakudibo benze. Kenyoka kubasume bobu kufo. Kanwene ne bwakujana mvide mukulu. Muva bamwe bakudibo benze. Mwanjelo uvobo batumene elufu kubashipa. Make ngau avobo bakwate bwakutulongesha bwanu. Babo batufundileo bwakutubela. Bwala tudi muchikondo chanshikidilo. Naku muntu diwele mejine. Njimwima na kulu. Adimuke bwakaponyi panshi. Bwala matechibo onso anuvo nao. Ke adibu batete nao bantu misangu yonso. Vide mukulu udu kumba jamale en. Kakwanisha bwa matechibo anupite bukole. Kalidibe didibu banuteta. Yeyene anupe bukole bwakutwankanana. Kabidi bwakupatukanaabu mumatechibwa. Nanku, balunda bani banang. Lekela ikutendelela mvidye. Nudi bantu balungen. Jingulu laibi ni ngambebi. Vulukai jikopudi tuditwela nadi mvidye mukulu tosekirila. Tumutumbisha. Patudi tuina minamu. Katwene tudisanga ne mashi a Kristo anyi. Vulukai jampa di tuditukosa. Tuaba nyangana. Patudi tudija. Katwene tudisanga ne mubidi wa Kristo anyi. Jampa didi amudi mwepele. Nankuna achate tubikale bavule. Tudi tuenze mubidi amu umwe. Wale tudisanga bonsu mujampa di mwe aji. Tangila ibene Israeli. Badi bidi bantu balambula. Badi sanga ne mvide mukulu udibu balambula bintu abi. Nujinwele mejine. Pandi ngamba na. Njinganga temvidye. Nansha munyinyi udibu balambula mvide. Ne mushinga anyi. Nansha kakesi. Kadi njingamba ne. Bidi batendele di banvide balambula. Kabene bebilambula mvide mukulu. Kadi amu mikishi mibi. Nankuchena muswe bwanu disange ne mikishi mibi. Kanwene mwakunuina mudikopu dia mfumu. Kunuina kabidi mudikopu dia mikishi mibi. Kanwene mwakudile kumesa amfumu. Kudile kabidi kumesa amikishi mibi nansha. Tudibase kujula mfumu mukau anyi. Nujinwele mejine. Tudiba mupite bukole anyi. Bamwe badi bambane. Tudi mwakwenze monsu mutudibase. Eyo, kadibyanso kabyene bimpato. Turi mwakwenze monsu mutudibase. Kadibyanso kabyene bilengelele jisumbu cha bene di tabato. Muntu nasha umeka kebi bidi bimulengelele ye yanka yen. Kadi akebe bidi bilengelele bakwa. Nuri mwakudye munu dibase munyinyi onso udibu basumbisha muchisali. Kanu inu pampakana. Kanu inu diebeje mukondo keno kamundane. Mifume penyi. Wali mukande wachishila udi wambane. Ulobane byonsu bidibu bintu bya mfumu. Bikala muntu udi kayimwene ditaba. Mundu bikile bwakudye kwene. Nwenu banishe bwakuyamu. Nude byonsu bidibu banulambila. Kanu inu pampakana. Kanu ebeje mukondu kenu kamundane. Minyini yeyi mifume penyi. Kadi pikala muntu unuambilane.
munyini yewu mwakunyama ivu balambula mvidye udito kadi unemeke muntu udi ukwambila nanku unemeke kabili kondo ka munda chena ng'ambane kondo kenu ka munda kadi kanupisha kadi ka muntu mukwabu au kadi kamupisha yeye bumwenenu nkonkene kadi mudi kondo kaba kwabu kankandika mwakwenza mundi muswembishi pandinja ngela mvide mukulu tose kidila mudibu mwakungasa chilumu pandinja bindi ngela nabi mvide mukulu tose kidila munyi ke mundi ng'ambane nansha nuja nansha nunwa nansha nwenza bwalu bukwabu nwenza byonso bwakutumbisha mvide mukulu kadi kani lwendishi nansha mwene yuda nansha muntu wa muchisamba chikwabu nansha chisumbu cha Benedita ba ngidi kijayi njinji bamba bwakusangisha bantu bonso mumalu onso chena nkeba bidibindengelele meme kadi bidibilengelele bonso bwabapete lupandu.